¿Sabías que hay un bosque donde el tiempo se rompe? En Hoia Basiu, Rumania, los relojes sí se detienen al cruzar sus límites. Los campesinos del siglo XV huían de una luz que no quemaba, pero observaba. En los años 60, científicos registraron campos electromagnéticos anómalos. Cámaras se apagaban solas. Un niño desapareció en 1968. Su mochila apareció intacta, con sus ojos dibujados en el interior. Testigos juran que el bosque respira, que los árboles se mueven cuando no los miras. Y en el centro, una claraboya circular, sin árboles, sin vida. Como si algo hubiera aterrizado o emergido. Dicen que si te quedas demasiado tiempo, el bosque te borra, pero te deja mirando desde dentro.